sé sulir goil rud a cinnta cheilsat. Rinne mai fear. Tá sé gira amadán í an iad. Bhí aithne at bháthair óin. Agus chadal tú le. De bhéal mai fear. Hi, Mac. Tá crunú a an óstáin inniu. Ba sé sin léhí. Cahar a dúirt. Trust him, okay. Ba mé ré lemat. No me do one.